hizo mi niña hermosa, preciosa, divinidad? ¿Qué hizo? ¿Qué hiciste, mi amor? Ay, mira qué grande estás. Uno se va por un segundo. ¿Y tú qué haces? Eres una muchacha grandota y bonita. Chicos, acabo de regresar de venir de la casa de mi hermano, que está hasta el otro extremo. Está bien lejos. El punto es que compré cosas y te las quiero enseñar. Ese es el punto. Mira, me compré este termo o vaso, como le quieres decir, que me encanta porque tiene esta parte donde mira, me encanta el color azul aqua, me parece lo más bonito. Y desde la otra vez vi estas, ¿cómo se llaman? Son como, es que no sé cómo se llaman. Pues aquí tiene un nombre, pero yo le llamo como galletitas de arroz. Y son las fitness, o sea, he visto que todas las chicas y chicos se comen estas con aguacatito, le ponen un toquecito de algo y se me antojaron. Así que yo nunca las he probado, las voy a probar aquí contigo. Vamos a hacer un unboxing para ver si es cierto que están presumiendo que muy buenas para cuando te quieres volver fit, que es de por sí son ricas, bajas en calorías. Vamos a comprobarlo en este video. Y 2 donas. Bueno, no donas, una dona y un pan que se me antojaron. Y te voy a enseñar aquí si saben ricas o no saben ricas. Literalmente me esperé hasta llegar a mi casa para hacer un unboxing. Primero vamos a hacer el unboxing de las galletitas estas que mira, vienen en inglés. Yo no sé inglés. Vamos a abrirlas. Mira, ya se me fue la energía. Es que tengo un aro, pero no funciona. Si me cooperan entre todos para un aro, les doy a todos una picafresa partida a la mitad. Así de coda. Reese Cakes. Es sin gluten, toque de sal. Mira, se miran así muy pues, normales, yo qué sé. Vamos a probarlas. Es que tengo la curiosidad de saber, bueno, de ver a qué sabe. Bueno, de saber a qué sabe. Primera impresión. Huele a mi fibra. Huele así, sí, mi fibra. Que esa fibra la tengo una mala experiencia con esa fibra. Vamos a ver. Ay, son muy delgaditas. Yo pensé que eran más gruesas, o sea, como más gordas. Son muy delgaditas. Mira. Vamos a probarla. ¿Has probado los chachitos? ¿Saben a chachitos? Ah, sería el barato, vaya. Sabe como a chachitos. Literalmente son chachitos. El olor huele así a mi fibra, pero el sabor sabe a chachitos. Trae... ¿Cuántas trae? No dice. Debe decir contenido. No dice, pero caduca el 28 de marzo. Tiene sentido que no sepan a nada, porque pues sí saben algo, pero simples. Tiene sentido porque son fitness, según. Yo me moría por probarlas, pero no es tan mal, o sea, no es tan mal, pero me esperaba un sabor diferente realmente. Me decepciona un poco. Me voy a poner a estas un 5 de 10. 5 de 10 porque están bien, pero no están tan bien, pero tampoco están tan mal.
como que un balance, es un 5 de 5, un 5 de 10 pues. ¿Quieres ver? ¿Cómo te deja? Si miel no se la come es por algo. Porque miel se come todo. Todo. 12. Pues siento que sí tiene sentido porque si le pongo aguacate arriba y va a saber bien porque no saben feo. Pues sí me las volvería a comprar, la verdad, porque si se trata de hacer fitness, con los antojos. Vamos a probar una dona y un pan de una tienda de un supermercado. Vamos a ver qué tal. El olor. No hay olor. No hay olor. Se fumigó. Realmente no hay olor. Solamente son 2 panes. Una dona. Mira. Y un pan de chocolate. Vamos a ver qué tal el sabor. ¿Con cuál empezamos? ¿Con esta o con esta? Yo digo que con este, porque se me antojó más este. Pues este lo vi primero. Vamos a ver qué tal. Es un cuadrado. Tiene chocolate aquí y luego adentro y tiene como que esta rayita y así. A ver, ahora sin el chocolate. Fíjate que el pan de adentro se siente seco. Mamá, el pan por dentro se siente como un pastel. Estoy haciendo una reseña del pan. El pan está rico, se siente seco, pero necesito degustarlo más. A simple sabor le voy a dar un 7. No es el pan más delicioso del mundo que yo haya probado en la vida. Está rico, repito. Pero por dentro está seco, por fuera está un poquito dulce. No es tan empalagoso. Ahorita que me lo tome con mi cafecito, les digo si sí me gustó o si no me gustó. Si no, le voy a dar un 7. Y vámonos con la dona, que yo solamente la compré por el diseño topográfico que puedes ver aquí. Nomás por eso, por el diseño. Y ya, vamos a ver qué tal. Vamos a ver qué tal es la dona. Que ya se le desembarró todo. Uy, qué bonita. Huele muy rico, huele pastelito, huele crema batida, chantilly. Pero mira, el olor, pero el gusto. Vamos a ver si me gusta. Ay, sí, mira, mucha grasa aquí. Ya la comí así junta. Ahora voy a comer solo el pan. El pan sabe saladito. Lo único que le ayuda es el batido, literalmente. Porque la dona está saladita. O sea, es como si estuviera comiendo un bolillo, como con esta cosita encima. Literalmente. Acá en el mueble de acá adentro. Espera, me estoy haciendo una reseña. Es como que si estuviera comiendo una telera, porque igual está de seca, mira. Está igual de seca. Y lo único que le ayuda es el batido. Voy a dar un 4, porque lo único que le ayuda es el batido. Porque en realidad el pan sabe salado. Sí, es como una telera. Ah, voy. No me gusta. Ya me di cuenta que si te dejas llevar por la presentación, o sea, por algo que se ve bonito, no va a saber rico.
Pero bueno. ¿Quién más que yo se lo va a comer si no más yo vivo aquí? Bueno, yo soy Denise, esto soy Denise. Recuerden, aquí hacemos reseñas y también hacemos de todo. Bueno, hacemos, no hago. Y nos vemos en un próximo video. Bye. Para eso me gasté tanto dinero.